Нохчийчуьра бусурба дин урхалличо хаттар до, хаттар дечо боху: куьйгийн, пӀелгийн мӀараш тӀе хьаькхна лак долуш эцна долу ламаз мегар дуй? Цу хаттарна жоп ду: нагахь санна тӀе хьаькхна долуш долу лак цо хи чекхдалойтуш дацахь, и ламаз кхочуш хир дац, и ламаз мегар долуш дац. Иштта мегар дац куьйгийн мӀараш тӀе летийна кхин мӀараш ялахь, цара хи чекхдалойтуш дац, иштта эцна долу ламаз мегар дац. Нагахь санна куьйгаш тӀе летта кхин хӀума ялахь, масала, строительный пена ялахь, я кхин басар далахь, я куьйгаш этӀа а эцна цу юкъадахана мазот далахь, трещинаш юкъе, я нагахь санна зудчо бод хьакхош бепиг дечу хенахь мӀараш кӀел бахана бод болуш, я болх бечун мазот далахь мӀараш кӀел дахана, оцу чӀорана а, оцу мӀарийн кӀела а тӀехула дӀакхочуш хи дацахь, и ламаз кхочуш хир дац, и мегар долуш дац. Амма бос биссина куьйга тӀехь, масала, шекъин бос биссина, я зелёнкийн бос биссина, я йод бос биссина, я марганцовка бос биссина, оцу бос биссаро цхьа а зе дийр дац, и бос тӀехь болуш эцна долуш долу ламаз и кхочуш хир ду, и мегар долуш ду.